tere! Mina olen Toomas ning selles lühivideos räägin märkuste vaatamisest ning haldamisest tarkvaras BIM Collab Zoom. Kui eelmises videos rääkisime issuede tegemisest ja infolahtrite olemusest, siis selles videos näitan lühidalt, kuidas ümber käia olemasolevate issuedega. Kui võtame lahti issues vahelehe, siis siin on nimekiri märkustest, mis on projekti töö käigus lisatud. Kui projektiga alles alustatakse, siis on see vaheleht tühi, aga issuede loomisel tekib neid aina juurde. Iga märkus on uue järjekorra numbriga, seega kui isegi vahepealt loodud issued suletakse või ära kustutatakse, siis numbrid lähevad aina suuremaks. See tekitab neile unikaalse identifitseerimiskoodi projektipõhiselt ning märkusi on võimalik välja tuua numbritega. Vaatame korra issuede sorteerimist. Sellest ikoonist siin saab valida, kuidas neid allolevalt kuvatakse. Kui valida list, siis kuvatakse koondatud tabeli vaade ilma pisipiltideta, ent selle suureks eeliseks on see, et üleval olevad tulpade päised võimaldavad kiiret sorteerimist. Kuvatavaid tulpasid saab lisada ja ära võtta vastavalt vajadusele. Näiteks saab sorteerida eriala järgi, mis siin on valikus kui label. Erialasid võib olla lisatud ühe kommentaari kohta mitu tükki. Need tähistavad kõiki projekti distsipliine, mida kommentaar puudutab. See teeb label parameetrist eriti kasuliku ja universaalselt kasutatava filtri parameetri. Filtreerida võib ka nime järgi, kellele oli suunatud või hoopis, kes on issue teinud. Esimene variant on eriti hea enesekontrolliks, et kas kõik vastavale isikule suunatud märkused on lahenduse leidnud või kas ei ole midagi märkamata jäänud. Järgnevad 3 valikut ikooni vajutades on kas väike, keskmine või suur pisipilt. Seda tuleks valida enda maitse järgi. Järgmine on otsingulahter, millega saab otsida vastavaid märkusi. Näiteks kui on teada, mis sõnu seal kasutati või konkreetne number, issue tegija ja nii edasi. Kirjutame siia väärtuse sisse ning seejärel kuvatakse ainult otsingusõna sisaldavad issued. Eriti kui märkusi on palju, on see väga väärtuslik tööriist, mida kasutada. Järgmine ikoon Update Viewpoints of all smart issues on kasulik siis, kui on tehtud smart issued ehk niinimetatud targad ristumiskontrollid. Selle näite jaoks kasutan ühte teist projekti, kus saab võrrelda algseisu ning lõpptulemust. Kui tehakse smart issue, siis kuvatakse pisipildil ristumist näiteks kollase kuubikuna. Kui aga vahepeal tehakse ristumine korda, siis sellele ikoonile vajutades programm muudab pisipildi värvi näiteks roheliseks või lillaks ja on kohe näha, et issue on korda tehtud. Seega võib märkida tehtuks ja vajadusel kinni panna. Antud näites oli tegemist ühe issuega, kuid kui neid on 10 või 100, siis see nupp annab palju parema kiirülevaate. Vahemärkusena lisan, et antud funktsioon on kasutatav ainult Zoomi täisversiooniga, mis võimaldab ristumiskontrollide tegemist. Naaseme nüüd Narva kesklinna põhikooli projekti juurde. Seda pliiatsi ikooni vajutades saab issuet vajadusel muuta. Näiteks kui soovida muuta vastutavat isikut või lisada seotud osapooli, keda märkusest teavitatakse. Kui läheme issuede vaatamise juurde, siis tuleks vastaval pisipildil teha topeltklõps ning vaatur viib kohe märkuse vaate peale. Kui on tehtud lõige, siis lisatakse ka see ning kui on lisatud näiteks mõõdud või muud graafilised elemendid Zoomi programmi siseselt, siis need kajastatakse siin samuti. Antud näites on pealkirjaks test 002, mis kuvatakse alumises aknas siin. Issue loomise ajal description lahtrisse ma ei kirjutanud midagi sisse, see jäi tühjaks. Kui vaatame issue üle ja leiame, et sama märkuse alla oleks vaja uus kommentaar lisada, siis tuleb kirjutada quick lahtrisse soovitud märkus ning valida, kellele edastada. Notify alt saab ka veel lisaks inimesi teavitada. Alguses jääb pilt või vaade tühjaks, selleks peaks vajutama sellele kaamera ikoonile, siis lisatakse uus vaade. Kui nüüd sama issue alt kommentaare sirvime, siis on näha, et mõlema kommentaari puhul on vaade erinev. Kui uue kommentaari lisamisel vaadet ei soovita muuta, siis ei pea ka uut pilti lisama. Muidu kehtib kaamera ikoonil noolekest alla vajutada sama põhimõte nagu eelmises videos, et saab lisada korrigeeritud pilte või pilte ehitusobjektil või siis screenshotina tehtud pildid kopeerida. Siin näites lisan ka reaalse pildi ehitusplatsilt. Järgmine ikoon, kus on 3 triipu ja i-täht, kuvab meile iga vaates oleva elemendi kuid koodi. Aga kuna see issue oli tehtud None Show Whole Model valikuga, siis siin info sisuliselt puudub, mis ongi väga hea, kui nii suur osa mudelist nähtaval on. Vastasel juhul oleks siin tuhandeid veergused ja programm muutuks kas väga aeglaseks või vahel ka kasutamiskõlbmatuks. Ja siin üleval luubimärgist saame teha pisipildi suureks, ehk võrrelda ekraanil olevat olukorda ja mis on pildil näidatud issue tegemise ajal. Need võivad erineda, kui vahepeal on mudel uuenenud või näiteks pildina oli kasutatud platsil tehtud fotot.
Üldiselt issuede puhul on väga oluline, et kui inimene, kes on märkuse saanud ja on probleemi ära lahendanud, siis alati vajutaks Resolve nupule. Siis läheb issue siniseks ning on kohe näha, et asjaga on tegeletud ja on lahendus või eesmärk saavutatud. Hea tava kohaselt on koosolekul hea välja filtreerida siniseks tehtud issued ning koos läbi vaadata, kas on märkustega kõik korras. Vahel leiab nõnda koosolekul koos läbivaatamisel veel mingeid uusi kohtasid või nüansse, mis vajaksid lahendamist, isegi kui pole konkreetse lahendatud issuega otseselt seotud. Sellisel juhul saab uue märkuse teha ning edasi suunata. Kui koosolekul selgub, et kõik on korras, võib panna Resolve and Close, siis suletud issuesid enam ei kuvata lahtris, kuigi serverisse nad jäävad alles ning vajadusel saab taastada. Soovitus on protsessis kasutada ka tähtaja parameetrit. See aitab hoida ülevaadet ajakriitilistest ülesannetest ja tähtaja ületanud kommentaarid muutuvad punaseks, sarnaselt siniste Resolved ja hallide Closed märkmetele. Üks lihtne ja ülevaatlik viis kommentaare struktureerida on värviliste lipukestega, roheline, kollane ja punane. Järgmises videos vaatame, kuidas antud kommentaare vaadelda brauseri vaates, kuidas teha kommentaaride raporteid ja kuidas vaadata suhtlusajalugu ning statistikat. Siinkohal oleks minu poolt kõik, tänud vaatamast ning järgmise korrani!